Ay imdukal, a timdukal, ay imsefliden, a timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yes-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i wumi neqqar Tahregt. Akken tuɣem tannumi ɣur-wen ar usawaḍ, tamdakelt-nwen Linda, ameslay n wass-agi ɣef i d-awiɣ, ɣef ɛteb ad d-tawiḍ, qqim ulac. Bedd ad twaliḍ, lḥu ad d-tawiḍ, qqim ulac. Bedd ad twaliḍ, lḥu ad d-tawiḍ, qqim ulac. Ihi, tadwilt n wass-agi ad tebdu s teqsiṭ-agi. Yella yiwen ufellaḥ yesɛa sin iqcicen. I sin akid-sen d imeɛduza i llan. Ur ḥemmlen ad xedmen acemma. Ḥemmlen ad qqimen, ad steɛfun, ad ččen, ad gnen. Afellaḥ-agi yuɣ itqelleq fell-asen. Yenna deg iman-is: "D acu ara xedmen warraw-iw mebla yis-i? I lukan ad mmteɣ, d acu ara sen-iḍrun? Ilaq ad d-afeɣ lḥila amek ara ten-rreɣ ad ḥemmlen lxedma, akken ad ssawḍen ad thellan deg iman-nsen." Afellaḥ-agi ulac d acu ur yexdim ara, maca arraw-is qqimen d imeɛduza. Yya-d keččini, sekker-iten-id ɣef ukersiw. Ihi, lweqt ittɛeddi, afellaḥ-agi yuɣal d amɣar. Yiwwas deg yiwen wass, afellaḥ-agi yeẓẓel deg usu, yerna meskin yettmettat. Isawel i warraw-is, yenna-yasen ilaq ad d-asen ɣur-s. Mi d-leḥqen, yenna-yasen acḥal i ten-iḥemmel, maca daɣen isekker-d aqerruy-is ɣef tsumta, dɣa yenna-yasen imeslayen-agi: "Ay arraw-iw, atan ffreɣ agerruj deg uɛerqub-nni-nneɣ." Neṭqen-d nnan-as: "Anda yella baba, anda yella?" Maca aqerruy-is yuɣal yers ɣef tsumta, dɣa icmumeḥ, syinna teffeɣ-it terwiḥt-is, dɣa yemmut. Ihi, asmi yemmut umɣar-agi, sin-agi n iqcicen ruḥen ar uɛerqub-nsen akken ad ḥewsen ɣef ugerruj-agi i sen-d-yeǧǧa baba-tsen. Ulac anda ur ḥewsen ara, ulac d acu ǧǧan, ulac anda ur ɣzan ara. Yal ass ṣṣbeḥ meddi, nutni d aḥewwes ɣef ugerruj-agi. Syinna uɣalen nnuɣnan, nnan-as: "Amek baba ikellex-aneɣ, yeskaddeb fell-aneɣ." Maca akken walan aɛerqub-nni ineqqec irkelli, ɣzan-t imi llan ttḥewwisen ɣef ugerruj-nni, nnan-as: "Imi neɣza-t yerna nneqc-it, anef-as kan ad t-nezreɛ." Syinna zerɛen aɛerqub-nni, akken i d-yewweḍ lawan n lɣella, ɣellten-d aṭas. Syinna skecmen-d aṭas n iṣurdiyen. Akken kan beṭṭun iṣurdiyen-nni wway-gar-asen, fehmen d acu i yebɣa baba-tsen akken ad sen-t-id-yini. Xedmen ṣṣbeḥ meddi s tidi-nsen. Syinna rebḥen-d lɣella-nsen. D wagi i d agerruj i sen-d-yeǧǧa baba-tsen. Seg wass-nni uɣalen d ibergazen, xeddmen ṣṣbeḥ meddi, ur qqimen ara d imeɛduza. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mebla leɛtab ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ ar wayen tebɣiḍ. Afellaḥ-agi meskin yella ixeddem ṣṣbeḥ meddi akken ad d-yessekcem iṣurdiyen, akken ad yesɛu lɣella tameqqrant. Tameṭṭut i yebɣan ad tesɛu dderya, ilaq-as ad tesɛeddi leɛtab. Wigi dagi leɛben sport, wigi dagi leɛben football, neɣ ttazzalen, bɣan ad d-awin la médaille, ilaq-asen ad xedmen ṣṣbeḥ meddi, ilaq-asen ad ɛetben. Ulac d acu ara d-yasen ɣer ifassen-ik ma yella teqqimeḍ ɣef ukersiw. Ilaq ad tekkreḍ, ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad txemmeḍ, ilaq ad tazzleḍ, ilaq ad tɛetbeḍ akken ad tawḍeḍ ɣer wanda akken tebɣiḍ, ɣer wanda akken i ilaq ad tiliḍ. Lmasiḥ yenna i yinelmaden-is belli tudert ur teshil ara ma yella tebɛen-t. Yenna-yasen daɣen: "Atan ad yili weqhar, atan ad ken-qehren ɣef ddemma n yisem-iw." Illu iɛemmed akken ad d-ḍrunt teswiɛin iweɛren di tudert-nneɣ, mačči axaṭer netta ur ɣ-iḥemmel ara, neɣ yella mgal-nneɣ, xaṭi, Ṛebbi akid-neɣ i yella. Maca yeẓra belli leɛtab yettarra amdan deg wannuz. Tiswiɛin iweɛren jebbdent amdan akken ad yidir deg wannuz. Leɛtab idemmir-aneɣ akken ad neẓẓal ṣṣbeḥ meddi. Idemmir-aneɣ akken ad nefk lɛaḍima i Sidi Ṛebbi, akken ad nḥewwes lɛalaqa neɣ assaɣ akked Ṛebbi. Liman-nneɣ yettimɣur, yettnerni sdaxel n teswiɛin iweɛren, sdaxel n leɛtab. Di Tira Iqedsen, di tebrat i Iṛumaniyen ixef 1 taseddart 17, ad nɣer: "Yiwen ilaq ad yidir s liman." Ur d-iqqar ara ilaq ad tidirem s wayen i tettḥussum, neɣ s wacu i tettḥulfum. Maca ay yeqqar: "Idiret s liman. Rret tamuɣli-nwen deg Yillu. Mmektit-d lemɛahda-ines. Mmektit-d tudert n lebda i ken-ittraǧun. Ur tettu ara Lmasiḥ iḥemmel-ik ayendin. Iwala kullec, iẓra kullec."